Dongi di Tokyo tadi ma Jesus tu halongonan asa di Juni si polisi ma ibana. Jadi dung 40 hari 40 bongin leleng na somangan ibana malema di lala. Dongi tidak foto si pengunjuni ima ibana dinama molona tutu ho anak ni debata dokon ma batuon gabesi panganon alai ninama mangarusi naridok ni sugatio apala hola si panganon hanguluan di jolma tung nasa hatan di debata nagosia ni bana. Dongi itogin si polisi ma ibana tu hutan na badia dipajongjong ma ibana tu atas bagas Jokowi. Dongi ninama mandok ibana molo anak ni debataho dibukon ma dirim tutogo aridok sugatiro do hononna do akka sugu-sugana manangan ho asa unang tak tuk pat mutu batu. Dongi dina Jesus ma mandok ibana dohot doon didok sugati dang jadi ujunanmu Tuhan debatam. Dongi diurai si polisi ma manogion ibana tu pusu didorok na tibosi tutu dipatuduhon ma tu ibana nasa haga jaun na dipok tibion go di hasangapon na. Dongi ninama mandok ibana saluhut nai dihonok kudo tuho molo olo ho masoba tuau. Dongi didok Jesus ma mandok ibana lau mane ho bulis adidok sugatiro tua debatam do si sobaunmu sasa-dasa do si olowanmu. Dongi ditagyukon si polisi ma ibana jadi Roma akapak disukum maghobasi di ibana. Dong dibege Jesus ndong taghugung si Johannes lau ma ibana tu Galilea titadikon mahuta Nasaret lau magingaran tu huta Kapernaum na ditopi ni tawi di luat Zebulon dohot Naftali asa jupang na ni dok di pandugigang Jesaya na madok luat Zebulon dohot Naftali na ditopi ni tawi di ipang ni air Jordan luat Galilea inganan ni yaka si pelebegu colma akan na maringanan di naholom magnida panodang na bolon nunga maksidag panodangi diaka na mangaton tano na didinggoman di hamatian. Jadi ola ni mamuka ma Jesus magjamita ia jamitana oddo paubahamu magohamuna ay nunga songkop haga jaun manua gijangi. Dongi dina Magdala ni Jesus ditopi ni tau Galilea di idama dua harak nasa ama nasumapak konjala nasida tu tawi ay pagdekiru nasida ima si Simon nama gowok si Petrus dohot dongan nasa ama si Andreas. Dongi ninama mandok nasida ihuton hamu maau bae nokudo hamu kabisi jala jolma. Dongi pitok didadikon nasida majala nasidai lau manghuton ibana. Dongi dong lau ibana siani di idama musi dua halak nasing nasama ima si Jakobus dohot anggina si Johannes anak ni si Zebedius akan napa uli jala nasida hudu di bagasan pagau nasida kap dohot si Zebedius ama nasidai jadi dijau ma nang nasida. Dongi ditok didadikon nasida ma pagawi dot ama nasida lau manghuton ibana. Dongi didalani ibana masadok luat Galilea lau mangajari diaka perguruan mari tahun haga jauni hut pamarun nasa sait dohot naniai diharap na di sini. Jadi tagbagita ma ibana go di dia tano Syria bola di pabuan halak tu jolona nasa nahasidan akka paksahit naragam dohot akka hasongkopan yaka si bolis dohot akka nasopot bulanon onluo diaka nasarion gabe di pamaruma nasida saluhutna. Jadi masih torok mahal manghuton ibana akan di luar Galilea sia Dekapolis 10 huta sia Jerusalem sia Judea dohot sia luat na di bariban ni air Jordan.